aga lähme taastab reis , taastab reis , taastab reis . miks ta ei anna , mida ta mõtleb nii kaua ? ära meelita ise pressi peale . Lähen tempokamalt , lähme olema , paiku , paiku , püsi , püsi , püsi . Lähme vaikselt , risk , come on . paistume välja . Reia , Reia . Äl Miku tase või see , Reio Miku tase ka veel , see oli okei okay, isegi koht , koht oli okei okay. . Legendaarne Tartu Tammeka keskkaitsja Kaarel Kiidron on oma endist treenerit Kaido Koppelit iseloomustanud kui inimest, kel on 11 kuud aastast hääl ära. Silm peale otsustas eksperimendi korras järgi kontrollida, kas see väide ka tõele vastab. Nii saime Koppeli kolmapäeval Tamme staadionil kätte ja panime talle õhtuseks mänguks Nõmme Kalju vastu mikrofoni külge. Kaido, mida see tänane projekt sinu jaoks tähendab? Kas sa oled nagu... Oled sa projekti ohver lihtsalt või sa tegelikult naudid, et sellised asju tehakse meedias või üleüldse nagu? Natuke mõlemat, mulle meeldib väga vaadata, viimasel ajal on neid järjest rohkem tulnud tippjalgpalli dokumentaale välja. Hetkel siis vaatasin seda Tottenhami dokumentaali, eelnevalt need Leedsi ja Manchester City omad ja nii edasi, et need on nagu hästi ägedad ja minu arust sellised asjad annavad jalgpalli kultuurile palju juurde, sest et suures mõttes mäng on igal pool sama, kas on Eesti madalam liiga, kõrgliiga või Euroopa tippliiga, siis mäng oma olemuselt ja reeglitelt on igal pool sama, aga mis siis teebki mõne asja erilisemaks, ongi see kultuur, mis seal juures käib, need taustalood ja siis see ongi see, miks mul meeldib neid sarju ja asju vaadata, et hästi äge on seda tausta näha ja leida uusi asju ja sarnased asju. Mis sa arvad, kuidas see täna mõjutab sind, kui sul on mikrofon küljes mängu ajal? Eks ta mingitel hetkedel võib su nagu peast korraks läbi käia. Saba rakter vaeg. Nice. Ha? Kinus algus teed palli kaas kollane. On. Mina treenerina kui ka mängijad, et mida kõrgemale tasemele sa jõuad, seda rohkem seda tähelepanu on, sa pead seda kõige hakkama saama ja ikkagi nagu oma töö professionaalselt ära tegema, nii et ma selle koha pealt nagu ei muretse üldse. Ütleb mängijatele ka enne mängu või annad teada, et selline asi täna käib või nende jaoks on üllatus? Aga küsimus, see tuleb hiljem välja, kas ütlesin või ei ütlenud, eks näis? Ma loodan, et sa siis tagasi ei hoia ja me tunneme sind kui sellist sõnakat treenerit. Ma loodan, et me homme näeme samal ajal ka, kui me vaatame järgi hakkama neid klippe, siis näeme ka sellist bravuurikat näist. Eks näeme. Et proovin olla see, kes ma olen. Et muidu ma ei tee oma tööd nagu õigetel alustada. Hakkad esinema? Jah, et ei hakka esinema, et tegelen sellega, millega ma tegelen. Nii et eks näis, mis sealt välja tuleb. Siis? Normaalne. Kõik on normaalne. Ah? Siis on kõik normaalne. Muidugi. On seal kedagi puudu ka neil või? Ei ole. Suht terve koosis on. Vahet jälle, ega neil oli muidu ka eelmine normaalne koosis. Tuleb ise hästi mängida. Tere kena kolmapäeva õhtud Premium liiga 20. vooru järelpeetavas mängus. Saab õige pea avavile Tartu Tammeka ja Nõmme Kalju kohtumine, millest on tänase päeva jooksul juba palju juttu olnud, sest ütleme, seis, millelt eile õhtul hakati mängule vaatama, on hoopis kardinaalselt erinev. Sellepärast, et Nõmme Kalju, 5 mängijat, keda tegelikult veel ei oleks pidanud reglementi tõttu tänases mängus osa võtma, on ikkagi kohal. Tristi, proovime nüüd tagasi saada. Mikko. Mida? Miks ta kollase kohe saab? Jah, aga miks ta kohe kollase saab? Räägi inimesega. Ei. Räägi inimesega. Vana aja, see, vanakooline. Jah, last olla, vahet ei ole, mööda nii. Kui juba mäng hakkab, siis nii-öelda 90 minuti jooksul ma olen nagu väga siniste prillidega, mulle ei meedi vastased. Jah, mul kõik muu on nagu ükskõik, kui peale selle, et mu meeskonna läheks võimalikult hästi, siis
sellepärast siis nii-öelda see kauplemine käibki. Kaupled natuke kohtunikuga ja selline klassikiline asi, et mitte midagi isiklikku kelle suunas, aga ja proovid nagu oma mängijatele parimat olukorda siis kätte saada. Aga noh, ilmselge kollane kaart, et kõik õige, lihtsalt tavaline kauplemine. See oli ikka väga valus, aga vaata, kuidas Pehter hakkab siin jälle ehitama oma kaitseliiniga ja on see Laabus, kes sealt omale mitte omaselt sellise söödu pani. Peit! Vaatagi seda, kui kummalgi pool on natukene ruumi, siis alustame. Kui on hea balanss, siis sa võid võtta kokku ka pundi. Praegu natuke vist ma siiti neid nii hästi kui sina. See, mis ma Pehterile ütlesin, nii-öelda vastase pressingud üldiselt on nii-öelda sümmeetriliselt. Sa proovid vaadata, kummal äärel on rohkem ruumi. Vastavalt sellele siis kiirelt ka sinna mängida ja läbi selle rünnakule jõuda. Aga eilse mängu kontekstis ma ei sõnastaks seda nii, et nagu lõikasime näppu, aga me ei saanud piisalt hästi sellega hakkama. Ja mingid siis ka muutsime seda asja, mängisime rohkem pikema sõduga alustuseks. Esimest 15-20 oli vist mängu kõige raskem periood teie jaoks, vähemalt kõrvalt tundus. Oli tõesti raske, aga samas jällegi, kui sa proovid lühikese sõduga ainult ühe korra ei tule välja, kohe oma plaanid nagu minema viskad, siis nii sa ei jõua ühegi asjaga nagu väga kaugele, et sa pead olema mingis mõttes ka nii-öelda jäärapäine ja oma asjadele kindlaks jääma. Hei! Peits, tee pikem! Peits, peits, pikem! Peits, tee pikem! Rahu, tee pikem! Ära rapsi, Peits, võta kokku! Viis tartlasi rünnat on tartlast enda väravahi väljalöögis siiamaani vähemalt esimese 9 mänguminuti jooksul olnud. Võta nurk, võta nurk, võta nurk. Siim ka kombiini näitsid või? Nurk oleks vaheks. Praegu oleks olnud variant võtta. Mis nurgalegi kombiini oli? Ma ei tea, ma lootsin, et Siim Valtal on mingi hea kombinatsioon. Tema on standardite treener, aga ta näeb sellega kõvasti vaeva ja vaatab tippi älpi ja otsib sealt inspiratsiooni, nii et tal on alati midagi varuks. Mehe vahelt leiab väga hästi nüüd NATO ja 2-2 kalju tulla saab. Slashov töötab ka tagasi. Volkov, Igor Tuudarev tal vastas, Tuudarevil on ka tall. Ta viskas pikali, viskas pikali. Tanel Tain mingi liigutama. See kõrdi vend läheb oranssi peale varsti. Tunnistad ka, et ei oleks imelt, kui ta oleks juba siit tussele läinud. Nagu sa ise kuulsid ka, siis ma saatsin kohe noore keskaitsed igaks juhuks soojendust tegema, et treenerile tuleb kõikideks senaariumiteks valmis olla, et siis kõrval proovis ikki tunnetada, et kus maal ta oma kaartidega on, aga Igorile kiituseks, et suutis nagu mängu lõpuni olukorra ära managiirida ja kui keskaitse teeb nulli mängu, siis on pigem hästi asjad. Ta ongi siuke, kus mõtlen, selline keskaitse nagu olema peab, kes mängib agressiivselt ja mõnes mõttes ka vea piiril, aga öelge mulle üks hea keskaitse, kes nii ei tee. Okei, võibolla Van Dijk on ainuke, kes on mingi, ma ei tea, mis asi see vend on, nii suur ja nii rahulik vend, aga näiteks maailmast näitid, Ramos teine tipp keskaitse, et elab piiri peal ja sellepärast inimesed käivadki seda vaatamas, et see on nagu põnev. Vendris! Okei, rahu, Artur! Hey, keep this line, don't drop! Palline surve ka! Ei lase mõõta! Palline surve! Trist jäbkin! Trist jäbkin! Siis minge enam, küll jookse väljakul. Jees, Igor! Palline surve! Trist, rohkem jäbkin! Kui leiab ääne poole! Esinega Koskar, kes on seal, peaks olema tegelikult jäbkini juures, jah? Antud mänguplaani mõistes ta ei pidanud seal 100% olema. Samas ma eeldan oma mängijatelt juba sellist mängumõistmist, et nad näevad, kuhu vastas järgmine käik on tulemas. Mina kõrvalt nägin selle väga selgelt ära, et see oli hea lihtne vaupositsioon, kuhu vastane võiks mängida ja lootsingi siis seal, et Tristan aitab meeskonda teabkine peale jõudes. Arutavasti, kui siin tagasi vaadata, siis see distantsi on väga lihtne. Ma ootsin talt väga palju. Ma ootsin selles olukorras ideaalselt lahendust kaitseseks, et vastas peaks kogu aeg surveal mängima. Aga jalgpall on selline asja, et selle 90 minuti jooksul juhtub väga palju asju nii kaitses kui rünnakul, kus asjad ei ole nii perfektselt, kui sa planeerid, et mängus on alati ikkagi päris palju
päris suur osa nagu nii-öelda kaost, kus mängijad tegelevad lihtsalt oma jalgpalli kogemuste ja oskuste pealt. Kaks veel süüks taga, aga muud! Miks see Artur seal on? Mis te teete, vennad? Mida Miks Artur seal on? Peits ka! Arture! Taga on kaks versus üks, sa ei lähe sinna! Tehte! Sa oled tuntud sellise ägeda treenerina. Väga palju on olnud selliseid selgelt lihtsalt troppe tiraade. No jah, võibolla siis endale mainekujundust tehes, siis ma olengi nagu valju häälne. Võibolla ka natuke rohkem täiskasvanuks saades sa näed, et sul ei olegi vaja ju... Ütleme nii, et ideaalis sul ei olegi vaja ropendada. Paraku seal see asja jääs ikka päris pahaseks ja juhtus nii. Mis täpselt valesti oli? No, klassikaline olukord nii-öelda nurgalööge ajal vasturünnakute peatamisel. Ehk siis, kui vastas on üks ründaja ees, siis sul enamasti jalgpalli standardtaktika on see, et sul on tema vastu kaks mängijat, üks siis võtab seda meest konkreetselt, markeerib ja teine siis julgestab nii-öelda seljatagust tsooni. Artur hüppas keskväljale vastasele vastu ja jättis Slaščovi üks olukorda kogu oma 45 korda 60 meetrit ala peal. Et see on väga-väga halb olukord Slaščovi jaoks. Õnneks ta sai sellega hakkama, aga strateegilises plaanis ei olnud hea otsus. Ütle selles ja ka ette heida Pehterile, kuna väravahine, et tema ka nii-öelda vastutab sellest. No Pehterile ja samal ajal ma sõimasin ka vist seal nagu vahetusmeeste pinki, et noh, nende standardolukordade asetus siis jällegi tuleb siin Valtna jutuks, et kellelt ma eelnevalt ootsin head kombinatsiooni, siis ma ootan seda, et seal on nagu asjad ka paigas, aga noh, ilmselgelt see ei ole nagu selles olus küll nagu Siim Valtna nagu süü ka, et see on nagu nii tavaline jalgpalli kuldreegel, mis on lapsest saati kõige selge, et ajas pahaseks, et nii-öelda täitsa ABC vastu eksiti. Hoia, hoia! Teine äär! Käest! Täpselt, vaadake täpselt, see on meie peame täpselt mängima, teie peame täpselt vaatama. Detailid, mehed. Mina oma arust nägin seal, et pajut tõmmati käes. Ma nüüd korduses ka hästi ei näinud. Mulle tundus, et ta tasakaal oleks nagu selle võrra välja läinud. Mingi puude oli kindlasti. See selleks, et eks igat asja ei saa ära ka võtta. Jällegi üritad läbi siniste prillidega kaasa aidata, aga jah. Kui mina olen kõrgliiga treener, siis minult oodatakse ikkagi täpselt tööd. Minu mängijad kritiseeritakse, kui nad millegiga hakkama ei saa. Siis ma ootan samat taset ka kõrgliiga kohtunikelt ja eks nad on ka Eestis nagu parimad kohtunikud ja üldiselt saavad sellega nagu hakkama, et kõrgliiga, kõrged standardid kõigile. Hei kohtunik, kaks palli, tehke oma tööd palun! Tehke oma tööd! Studelev läks palli tooma, sest see oli väljakul. Ma aitasin siin kaasa, rahu. Kuule. Kas ma võin ka rääkida? Minu vastu on ka lugupidamine olemas. Kas ma ütlesin kellegile midagi isiklikku? Ma ütlesin kaks palli väljakul, ma ütlesin, et Tuudarev oli tänu sellele mängust väljas, see oli kõik, mille ma tähelepanu pöörasin. Oli selge? Stopp oli, Kadja. Jah, aga miks sa võtad? Aga teeme koostööd, seal lõpeb ära. Kõik enne, norjum. Koosa siin tegi selle. Aga nüüd kuulas, et no ma olin. Meie ei ole mängu peategelased. See need mängijad asjad on, ära siis tegele minuga, vaid tegele mänguga, vaat seda. Minu mängija ei saanud olla positsioonis. Ma pean oma mängija kaitsma. Jällegi väga läbi siniste prillide tegutsemine, ehk siis ma tahan alati oma mängijad nii palju kui võimalik aidata. Tänu sellele, et Tuudarev läks seda teist väljakul olevat palli nagu ära tooma, oli ta positsioonist väljas, mille tõttu ta võib katta ära sululseisu või ta on raske ründajat markeerida ja samal ajal lasti seal kõrval nagu pall mängu, siis ma nagu
nagu te ise eelnevalt ütlesite, endal omaselt väga valjuhäälselt andsin sellest teada. Seal ei olnud midagi kohtunike vastu isiklikku. Lihtsalt seal nii-öelda kohtunik ta ei tulnud tulele nagu vett peale panema, et nagu rahulikuks mind tõmmata, vaid ta tuli tulele tulega vastu, siis mis võib-olla pani mind veel kõvemini nagu reageerima. Ja ta juhtis ka sellele tähelepanu neljas kohtunik Siim Rinken siis, et sa pead püsima enda alas. Kui raske sul see on mängu jooksul? Jah. Naljaga pooleks, aga samas seal on ka terake tõtt sees. Mind on õpetatud lapsest saati, et kui sa oled värav vaht, siis sa pead mänguga kaasa liikuma. Siis mulle on see sisse kodeeritud veits, et väljaku peal ma vist ei ole nagu veel astunud, aga sealt karbikesest me ikka aega... Ja minust mängu lõpus ei pole isegi astusid, vähemalt muru peale jõudsid küll. Sa lihtsalt oled ka mängus sees, liigud kaasa meeskonnaga, kuna seda on lapsest saati nagu õpetatud, et ma... ei ole sõike paigal istuja või seisja, et sa tahad nagu kogu aeg liikuda. Ei ole praegu vaja jätta veel. Keskvälja kappe. Mängu algust arvestada saaks asi paremaks. Markovits on üleval. Seda enam see on üks koos, siis peaks võiks ju saada, see on rohkem välja konkreetselt. Ma mõtlesin ka üks 4-4-2 panna. Siis on meil see, et kui meil on see, siis me peame siit vaata kätte saama. Muidu on see vaata, siin on meil siia kukku. Või siis 4-5-1 paremini teha. Praegu jääb minu arvates see paju nagu... kahe vahele. Noh. Sisuliselt ma võin nagu rääkida ära, mis me seal poole ajal muutsime, et pressing paremaks saada, et seal midagi erilist ei ole. Kuigi me alustasime mängu selliselt, et meid oli siis ka keskpoolikuid oli kolm mõlemal meeskonnal. Meil oli siis Laabus, Järviste ja Paju ja vastasel siis Natho või Nacho ja Puri ja Tšapkin vist. Mingitel hetkedel nad leidsid väga hästi liinide vahel Sander Purit ja siis Vene poolkaitsjat ja sealt tulid need samad karistuslöögid, mida neil oli esimene poole kohtlike. Ja kolm vist väga kohtlike. Jah, ja ütleme nii, et nii-öelda tekitasid veid särevust meie kaitseliinile, kuna nad said seal nii-öelda ohtlikus positsioonis palli, siis meil oli sellega probleemi, me ei saanud seda kinni ja siis mõtlesime, kuidas seda lahendada. Kas meeskondliku nii-öelda kompaktust parandada, et seal oleks kitsam, raskem seda palli sinna viia ja seda kätte saada. Sama asetust kasutades, aga mõtlesime nii palju ümber, et saatsime Paju keskväljalt teiseks ründajaks, et ta survestaks keskaitsjaid, et see nii-öelda eos juba see palli viimine keskväljal teha raskemaks. Nii lihtne see muudatus oligi pigem ma arvan, et töötas. Nii, tere tulemast tagasi Tamme staadionile, kus siis Tammeka ja Nõmme Kalju mängu teine poolega algamas on. Eks ole pärast võib-olla isegi hea küsida, et kas see oli ka teie nagu taktika? Oskar siin... aasta värav oleks. Küll lükka see pall ette ja võta see punanena. Ja tead ainult. Ja pall poisi. Lõia! Lõia! Kuule, tee vahet saa. Ei tee. Vahta alla. See oli tõsiselt mõtled, et sa päriselt mõtlesidki tekot kohe penaltit lööma tuua. Korra mõtlesin, jah. Aga kes selle ei ütles sulle, treener või teko ise? Me kõik koos kuidagi. Võtsime selle otsuse vastu, et meeskonnana otsustasime. Aga miks see mõtteks tuli, oli see, et minu hinnangul on teko üks liiga parimatest penalti lööjatest. Ja mul oli nagu mõttes nii kui nii. Tollel hetkel ma mõtlesin korraks tema väljakule ja toomisele nii-öelda ka penaltist sõltumata. Et siis mõtlesin, et kas see ära teha. Nii, ja kohe tuleb penalti. Anna sellele ka oma kommentaar. Paju lihtsalt eksis, aga
uskusin küll vajusse, et ei olnud nagu mingit erilist muret tema pärast. Marko Meerits otse isolatsioonist versus Andre Paju ja Paju lööb üle! Paju lööb üle! Pole midagi, Paju! Nüüd on vaja mängus sul kätte saada, Anja! Tööta, tööta, Paju! Sa pead mängus selle kätte saama! Davai, hea töö, hea töö! No see nagu selleks hetkeks, kui pall oli mööda läinud, oli see juba nii-öelda möödanik ja ma enam seda või meie seda enam ei kontrolli, et ainult kõige reaktsioon saabki olla nii-öelda edasi mängimine ja selle hästi tegemine, mis oli siis ka minu signaal Pajule, et kui sul läheb midagi halvasti, siis peamine on see, et sa ei nii-öelda lase pead norgu, vaid proovid oma antud juhul eksimuse siis ka heastada ja kui te vaatasite seda, kuidas Paju mängu lõpuni mängis, siis väga-väga suure isuga ja kui aus olla, siis mõnes mõttes mulle nagu meeldivad sellised olukorrad, kui inimesed satuvad raskesse seisuna, et mulle nagu selles mõttes meeldivad sellised olukorrad, et kui nad reageerivad sellele õigesti, siis see teeb neid palju-palju tugevamaks, et sealt sealt kasvavadki välja tõelised mehed ja siis jalgpalli mõistes nagu tõelised tugevad mängumehed, et igasugused rasked momendid karjääri jooksul, et need karastavad ja tõvad siin tugevamaks meheks ja Pajust rääkides, ta panigi isuga edasi ja väga kahju, et meile ei võitnud, meil olid head võimalused, aga kui ta olekski suutnud seal lõpus selle võidu ära või värava sööda anda, kui suurepärane see oleks olnud, et see oleks nagu olnud minu aeg siis see ideaalne lahendus, kui kellegi läheb midagi untsa, aga ta võitleb sellest olukorrast ikkagi midagi head välja. Aga hea õppetund igate pidi. Hamp! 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 Mine Paitu! Küll haiskus võis! Jäi sugud palle ja tee uuesti, noh! Küll tee tööd, noh! Ja iljaks, kas ta mõte Sten, nii lööb ära, ära pabiste. Kui neid võimalus meid rõiska, ära üldse muretse, vabalt, chill. Aga tööta satsi jaoks võite, jah? Kas see oli klassikaline kõne või see, et võtta vabalt ja chillilt ja tööta satsi jaoks, see kuidagi nõnda see, mida tuleb öelda reinkordile? Või sa ütled seda kõigile mängijatele? Kõigile mängijatele ei ütle. Stenni nagu kehakeelest on natuke näha seda, et ta on ju ründav mängija. Meie koosseisus ja ta ei ole hooaja lõikes nagu väga palju väravaid löönud. Ja kuna ta teeb seda kõike ka nagu parimad soovides ja kogu hingega, siis ta hakkab ikka muretsema ka nagu sellepärast, et ta ei ole nagu statistiliselt resultatiivne olnud. Et siis nagu mängijat rahustada, et ta lihtsalt teeks seda, mida ta oskab ja selline väike noot kaasa talle. Igor, Koskor on, Koskor on, Koskor on! Avane Koskor! Nii hull auk venna, palun kasutage ära seda! Hea töö, hea töö! See oli hea koht, Paju, kuulini, see tuli välja lobai, väga hea! Tulenud sellest, kuidas Nõmme Kalju pressis jäi seal Koskor tegelikult keskkaitsega üksvõrsus ühe vastu. Kuna nende teine keskkaitse, siis neil oli see Pedro Viktor ja Lobai. Lobai läks Pajuga täitsa keskkaljale kaasa. Tristan jäi väga suures ruumis üksvõrsus ühe vastu. Kui tuleb hea pall, siis see on suur probleem. Ma ütlesin Koskorile, et avane sinna, aga tegelikult on asi söötjas, nemad peavad selle ära nägema, et tema arvatavasti on sinna nii kui nii liikumas. Üritasin mingit infokildu edasi anda, millest võiks siis nagu kasu olla. Teiner! Teiner! Tee paju! Mängi! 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 Sten! Oma positsioon, Sten! Seal kedagi tühja peale sööta ei olnud või? Võis isegi olla. Neid saab p***sis teaga nüüd tamma kunstile. Puri tõuseb siit ja tõuseb ja võtab sõbrad kaasa. Oi! Kui napilt see mööda läheb! See oleks olnud alles värav! See oleks olnud alles värav, aga Pehter, kas tegi haiget endale selle hüppega?
kukkus ja selle parem õlg, peale. Ja. Parem õlg, Peeter hoiab selles kinni. Kiid ole, palun valmis. Pane kindel asjad valmis. Kiid, pane ennast nagu valmis, valmis, valmis. Kindad kõik, kõik asjad kohe. No, kui ei saa, siis... Hei, koosa, mine ka, mine ka, mine ka, mine ka, mine ka, mine ka, mine ka. Ja räägi partsiga seda. Räägi partsiga seda, et kui ei saa, siis on kuradi kanderaam ja ei tule ennem ära. Ja, aga lihtsalt, et nad hakkaks seal midagi rapsima, et oh, äkki proovib, kas saab. Kõik või? Kiid, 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 kiid. Rahu, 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 kiid, pane nad valmis, rahu. Rahu, rahu, rahu. Paju, kuidas sul on, jõuad ilusti. Aita nüüd rohkem jälle kesk välja, eks? Mängige lihtsalt täna. Kiid ka, mingit alustamist ei ole. Ah? Ei, muidugi tubli. See augud on olemas. Me pole lihtsalt ära kasutanud. Ma enne. Siit tagantjärgi kuulad, et esialg küsimus või info selle mingi kanderaame asja kohta. No, võibolla oli siis natuke ka seda, et ma nägin, et meie väraval oli nii-öelda palju tegevust juba ja tempo kõrge, et siis läbi selle tempo maha tõmmata. Mm-hmm. Et nii-öelda ei tasu lamas ka olla, kui kuskil on mingi võimalus, siis seda nagu ära kasutada, et see väravahi vahetus toimuks nagu väga rahulikult, meeskond saaks nii-öelda hinge tõmmata ja kui see uus väravaht tuleb peale, mis on jalgpallis nagu siuke suurem muutus, väravahi vahetus ei ole tavapärane asi, et siis mängijatele oleks aega nii-öelda oma peases ka sellega kohaneda midagi taolist, et jah, plus siis see nagu info ka, et võetakse nagu kindel otsus vastu füsioterapeutiga koos, et kui sa tõesti ei saa, siis ei ole vaja nii-öelda kangelast mängida, et meil on teine väraht olemas, kes on treenitud ja näitab esiliiga mängudes kogu aeg väga head taset, nii et räägime kiidjärvest hiljem, aga siit tuleb ka sinu nii-öelda ergutus ja motivatsioonikane Koskorile kohe, mis oli selline, ütleme, üks mängu võib olla südamlikemaid hetki. Tris, Tris, väsind ja kõik, aga mis sa arvad, mis neil on? Saad aru, teil on pudenend ja sul tuleb veel. Tris, usu mind, sa lööd ära ka ja siis on rahu majas, käed tagasse. Aga selleks on vaja raisk kaitses ka tõhe, need asjad välja võidelda tööga. Tuleb oma mängijatesse uskuda ja nad näevad iga päev kõvasti vaeva nende mängude nimel ja noh, ründate pool siis väravate löömise nimel. Et nii trenni siseselt kui ka pärast trenni ma näen ründajaid kogu aeg erinevaid lööke harjutamas, nii et noh, jällegi eks nad tahavad ka parimat ja kui nad eksivad, siis nad nagu võivad selle mõelda nagu noh, kus ma ütlen, võivad üle mõelda nii-öelda, et siis prooviti jälle mängijat rahustada ja meelde tuletada, et tee lihtsalt väljakul tööd ja nii-öelda küll siis ka siin premeeritakse selle eest. Mängis pigem hästi, et nägi kõvasti vaeva väljakul. Ründaja puhul on ka see hea märk, et sul tekivad võimalused, siis saad õiged asju tegemas. Läks see pall posti, lõi ilusti väravaist mööda. Okei, see löök läks ka üle, aga noh, nii-öelda ma ei usu, et seal mingi probleemi on hetkel. Koskor tegelikult on ennast leidnud ja hea soos hetkult. Ja, pigem küll, jah. Mine ma korraks vaatsin, kui halb see põrge tuleb, mine No, ma olen ise ka väravas olnud, et vahetusest väljakule minna see ei ole nagu kõige lihtsam alati. Lisaks väljak oli eile selline libe, et noh, nii palju inimesed peaks jalgpallis kõik teadma, et need väravahi ees põrkavad pallid, et see püüdmistehnika, see ei ole lihtne asi, et seda tuleb aastate jooksul väga-väga palju harjutada. Ja noh, ongi nii-öelda pool külmalt peale tulles, et seal tuleb väravahil väga tähelepanelik olla, et kuna ma tean ametit, siis ma teadsin, et see võib kõrvalt näha väga lihtne asi välja, aga tegelikult sa pead lihtsa töö väga perfektselt ära tegema, kui sul sealt see pall lahti põrkab, siis võib vaad suure pahansud tulla. Meil on üks klipp ka soojanduselt. Kuule, kiidel on tippformis, no. Kõik asjad toob ära ja jalaga paneb käima. Ja. Palja, palja, väga hea. See on hea tunne kohe, et
ta üleile lõi trennis näiteks pärast trenni Pehterile vasaku jalaga üle puusa palli täie jõuga ristnurka, et noh, kui sa sellised asju teed, siis järelikult sa pead ikkagi tippvormis olema. Aga noh, tõsiselt rääkides siis jah. Eks kõikidel on nagu nii-öelda vormi suhtes nagu paremaid ja halvemaid perioode, aga Kiidjärv on viimasel ajal tuublis väga hästi mänginud ja viimastes trennides ka nagu noh, mingisugused väga ägedad terjed teinud, et selle pealt see kommentaar ka tuli. Aeg on! Sa ütlesid mulle 4 ka veel, mis on kõige hullem asja võrres. Mis see tähendas? Ütles sul alguses 4 minutit, et andis tegelikult 5 või? Ei, noh, ta alguses ütles mulle 4, aga küllap nad siis kohtunikuga arutasid veel asju ja panid siis ikkagi lõpuks 5. Siis ma Liisa nii-öelda pool naljaga norisin tagalal natuke, et jah. Kurat, praegu oleks see koht, kus välja joosta lihtsalt tuima pannada. Oleks praegu ei, aga sellega läheks kõik suur. No jah, jällegi mingi uit mõte peas, et tuleb nagu aegajalt mõelda, kuidas öeldakse, raamist välja, et ebastandardseid lahendusi vastasele pakkuda. Aga selle peale, kui ma vaatasin pingi peale, siis terve pink tegi niimoodi, et küllab see. See ei olnud ikka parim mõte. Viga juba! Aeg! Aeg! Mida te ehitate? Neil on ju kõik ju! Mine tagasi oma aega! Aga miks te annate lisa? Hei, te annate neile lisa võimalus! Aeg on ju läbi! Nad ei saanud hakkama õige ajaga! Miks teie neid välja aidata? Noh, jällegi väga sinised prillid on ees ja vastastel on nurgalöök kasutada, mis on Nõmme Kalju puhul ohtlik olukord, et ja see on juba mängu täiesti lõpp ka, kus sa oled nagu ikkagi ennast, kus mõtlen, eks see nii voo läheb mängu algusega võrreldes ikkagi emotsionaalsuse koha pealt järjest üles, et tahad lihtsalt nii-öelda parimat resultaati enda võistkonna jaoks. Mängi p***i reist. Hea töö reist. Piitsid. Eks ta oli nagu raske tööpäev mängijatele. Nii lihtne selgelt kaks sõna oli seal töö, mida tehti kõvasti ja see oli hästi tehtud, nii et jah, selle koha pealt ei rahule. Norm oli variant võita ja nüüd variant ära kõik. Kõitu või? No, Brasiilian football, siiro, siiro. Aga sellise nii-öelda kõrvad pilguga ennast jälgida, kuidas sa endaga rahule jäid? No, ütleme nii, et siit mõnda asja on võib-olla natuke ebameedisiga vaadata nii-öelda neid jauramisi ja karjumisi, et noh, kui sa oled tegelikult meeskonna sees, siis sa tunnetad, et see ei ole nagu halb või vale, sa üritadki jõud anda ja meeskonna sees selline kommunikatsioon ja kuidas seda tehakse, see on paika loksunud. Ja kui te paneksite mõnele väljakumängile selle mikri külge, sealt tuleks samamoodi mingisuguseid karjumisi. Aga kui sa nagu täitsa jalgpalli välisinimesena vaatad seda, siis vaatad, et mida see vend jaurab seal või mida ta karjub, et noh, mis asi see on üldse, eks? Et mingid metlased on välja lastud kusagil, et see peaks olema nii-öelda treener või nagu õpetaja, aga miks see õpetaja karjub nende peale, et selle koha pealt on nagu mõneti veider vaadata, aga samas teades nagu meeskonna dünaamikaid, siis noh, sellised asjad jalgpalli väljakul ja kõrval toimuvadki tegelikult. Oled mõne asjaga nagu positiivselt kõllatunud enda reaktsiooni suhtes või midagi sellist, et oleks arvanud hullemat mingi nendest episoodidest? Noh, ma võtan selle komplimendi teie poolt vastu, et kui te ütlesite, et te ootasite kõvasti rohkem ropendamist, siis ma jätsin mõned asjad välja ka, mida sa saates näed alles, aga aga jah, et võibolla siis see ongi nagu pigem okei, et
noh, lihtsalt pigem valjuhäälne juhendaja, kui et, kuidas ma ütlen, kui et pigem valjuhäälne kui ropi juhendaja, et aga noh, parandamisruumi selle koha pealt on ja iga päev õpid midagi.